Order Caring Bar only at clairiere.in. Rayo edisi village kaiseni, kaise rally, bisi kaiseni, satong kutungan jarawo, tabal duita taman jarawo, belaki satong kutung haipana, joto no cini tiprasari rights, no coba kainai cini land rights, economy rights, kono coba kai cini bus kango tuklai nanya ne bagai, joto no wanso layu katong kada ne bisi tini, or jaga paisok pelejak, rally kainai ini cini rayo. Koloni Topila Bazar itu Rayo Bazar jelas sendiri dengan ke orang jaga sudah tu bisi kaca Rayo bisi kaca ni bagai ni asal kebang sini dokor orang ni Rayo bisi ni sini dokor Paiman dah kaca ani bang korang no catung kutuma jerawo mana Paiman ni bagai bilai ke hamaya pun. Saat tiba motor ni sangat orang borok bisi biro sikit orang kaya lewu mana am sar bang utam sana musung mana berapa kotong halak sudah kaya bagai jah. Aisyah sana ni musuh, tabak sini buka kerani, mesej semua nulis kanca teh hamdan lama ni kau masih cempi lagi tunggu, arah jaga BJP ni, dus Rito Karirok, cini tu promote party ni leaders teh supporter nawa tangoi sikit support kami ni mobilai ke saya,
थांनानै नांनाय बन्द खायनो नांनाय सिभिल सोसाइटि रबोनो एक्सेप्ट खाया दानि हेंखे ताबक जों दिनै इलेक्शन जों फेस्टिवल हाइकेसि गणतंत्र युद्ध खायनो नाय दङ और जागा जों हिंसानि कुनु जागा रया वायलेंस नि कुनु जागा रया और हाइकेसि जों थांबाय दङ बे जागायाव जे ता बीजेपी नि दुष्कृतकारी रक बरनि लिडार्स रनि सापोर्ट मावो जेबा बे नव नव थांनानै चेष्टा खायमानि किन्तु जनगण रक और बीजेपी थांनाय रखानो मैक्सिमम लोगरक जाजाया ओमहाय वायलेंस न तानिके जों फर्स्ट जोंनि जाति कायसे लोगो थांनाय कायसे चार्ज ट्रे खालिनाय जों थालाय दावनि नांनाय अमसिक जोंनि बबाग्रानि मेसेज बे और जागा जों वालायले हां बुलायले हां पावलायले हां जों लोगो कायसेबो तावमाया चार्ज कायसेबो जों थांमाया खानाय जों ताबो भोट बायखाय हे मा खायनो जों तो और तावनि नांनाय तानि बावै कायसे मेसेज रनि बुथुबो जे अमाहाय हिंसा न वाजनि कालचार न एडप्ट पाखायदि जोंनि दिप्रासाव जों हामजा लाइमेनिसि जों पि लायनाय भोटनि जुद्धआव जों जे हाजामानि ठीक আছে जोंनि राजनि बागै जों दिप्रामो थानो रफानो बाक्सा बुचियार रय माने जे अमाहाय हिंसा जोंनि और जागा करै बरना सानानि बुसुआव माहाय बन्द खाय